Soll mer beides recht sei. Des is mer net recht. Verstehe. Des is mer net recht. Ein Lager der Orks. Aber die greif ich net an. Von denne hab ich im Moment die Schnauze voll. Jetzt misst der glei beim Feuerclan sei. Sehn tu ich noch nix. Ja, was möchtst denn du, ha? Du gstinkerter Goblin. Suchst du en Ärger, oder wie? Ja, da. Da! Dieser Gartenzwerg. Noch jemand. Man sieht schon. Sauber zwei. Ja, schau, da is er. Eine Brücke. Da! Da! Weg des. Durchgeschnetzelt. Was gibt's denn da hinten? Ein Eisgolem, ha? Da geh ich gar net hin. Denn ich wollt doch zum Feuerclan. Jetzt einmal Schnaps. Net, dass mir der friert. Oh. Ja, was is denn des da? Kreaturen. An jede Ecken. Wer kommt? Wo kann er? Ja, du Vieh. Meinst du, dass ich Angst hab, oder wie? Oh Gott. Ich hab tatsächlich Angst. Bei zwei schon. Ja gut, Herr Kollege. Du bist e bissel tot. Her damit. Ja, sag mal, wo is denn der Feuerclan jetzt? Ach, da, Mann. Und das Kloster, das muss ja gleich am See sei. Irgendwo. Ja, sag mal. Mir brennt der Hut. Was tut das, net, oder? So, da, der Pappenheimer. Schau mal, du Ork. Schau mal, du Goblin-Schamane. Geh her da, du schwarzes Elend. Und ja noch, mit dem Knüppel schön. Der hat da nimmer geholfen. Ja, pass auf. Jetzt schau ich mal auf zum Feuerclan. Und damit werd ich wahrscheinlich gleich mal wieder diese blöde Rune suchen müssen. Eisen. Aber wart einmal. Ich hab doch irgendwo Erz gesehen. Pass auf, da hinten. Siehst das? Das hat sich da versteckt. Aber net mit mir. Moment. Mein Schild her. Un jetzt dann mal erfür hoppeln. Zum Feuerclan. Mal schauen, was die für Spinner sind. Innos zum Gruße. Freund oder Feind? Ich bin der Feind. Feind. Oh, ein Scherzbold. Gut, wenn du rein willst, musst du an mir vorbei. Also komm her, ich werde dir zeigen, was ein Haken ist. Wer zuerst bewusstlos wird, hat verloren. Dann zeig mal, was du drauf hast. Mit der Raffe schön. Die langweilig. Aber gut. Der weiß ja net, wer ich bin, gell? Bin doch der Champion aus der Wüste. Bin nämlich ungeschlagen und hundsgemein. Geh weiter, Siegfried. War halb so tragisch. Mein Gott, schau hin. Der macht ein Mordsdrama draus. Wenn er so weitermacht, dann kann er bald bei RTL auftreten. Nächstes Mal mache ich dich fertig. Gut gekämpft. Ich bin Sievert. Herzlich willkommen beim Feuerclan. Was machst du hier? Ich? Ich empfange die Krieger, die von draußen kommen. Sind viele Krieger unterwegs? Ja, wir haben schwere Zeiten, Junge. Die Orks werden immer dreister. Früher mussten sie nur ihre Nase aus ihren Höhlen stecken und haben eins drüber gekriegt. Mittlerweile haben sie sich hier überall breit gemacht. Es sind einfach zu viele. Was gibt's hier? Kommt drauf an, was du suchst. Wenn du ein paar Orks klatschen willst, wird sich bestimmt wer finden, der dich begleitet. Wir haben natürlich auch Schmiede und Jäger im Dorf. Sie sind nicht so gut wie bei den anderen Clans, aber den einen oder anderen Trick können sie dir bestimmt zeigen. Erzähl mir was über den Clan. Wir sind der Feuerclan. Was habt ihr mit Feuer zu tun? Innos ewige Flamme wohnt in unserer Brust und gibt uns Stärke für den Kampf gegen die Orks. Wir haben hier die besten Krieger in ganz Nordmar und die Orks fürchten uns. Geh ins Dorf, es gibt keinen Mann, der es mit dem Mut unserer Krieger aufnimmt. Du wirst sehen. Alter, das kann gar net sei. Jetzt kommt nämlich ich. Der menschgewordene Rambock. Ja, so mal. Ist das ein Dorf oder wie? Ein Haus. Ach so. Da geht er noch weiter, ha? Das hätt mich schon gewundert. Na, alles in Ordnung? Schon gut. Ich will es gar nicht wissen. Was machst du hier? Das frage ich mich auch. Ich soll im Dorf bleiben, damit es nicht schutzlos ist, wenn die Orks kommen. Wo ist das Problem? Wir müssen die Orks angreifen. Dann werden sie es nicht wagen, unserem Dorf zu nahe zu kommen. Weißt du was? Ich pfeife auf den Befehl. Wenn ich Orks sehe, gehe ich sie jagen. So wie es gute alte Tradition in unserem Clan ist. Sag mal, hast du gerade was vor? Wieso? Ganz hier in der Nähe haben sich ein paar Orks eingenistet. Ich habe keine Lust zu warten, bis die Krieger wieder da sind. Du willst sie erledigen? Ja, aber ich suche noch Rückendeckung. Bist du dabei? Aber klar doch. Lass uns Orks schlagen. Jau, folge mir. Orks töten. Ja, wart einmal. Ich wollt mal kurz da einen Blick reinwerfen. Ich such nämlich eine Rune. Schwerter. Ja, schau, dieser. Tatsächlich. Ganz gut. Das größte Problem haben wir schon erledigt. Ich könnt eigentlich mal mein Mana noch tanken, falls ich's brauch. Jetzt bin ich gspannt, was der für Orks meint. Wahrscheinlich die annern, die ich unten gsehn hab, hä? Oder net, schön. Der lauft in die annere Richtung. Vorsicht, Wolf! Hast es so gewollt? Ja, du Vieh. Bin der Schärtelzieher von Nordmar. Ja, sag einmal. Er möcht Orks jagen und schafft dann immer den Wolf. Ein Mistvieh weniger. Das kann ja heiter werden. Wie hat der geheißen? Kälin oder so. Wo sind denn deine Orks? Irgendwo hier müssen die Biester sein. Ah, da schau her. Der Kampf wird nicht lange dauern. Orks noch und nöcher. Ganz gut. Her damit. Mit Elitekrieger und Schamanen. Respekt. Ich mein, ich will wieder en Mordspaß, ha? Die haben nimmer. Ja, schulter sich. Weiter, du. Ich werde dich zertreten wie einen Baum. Ein Speer, schön. Damit schießen. Das kann der gar net. Weil er schon dot is. Ein toter Krieger, ha? Quest gescheitert. Was is das? Warum is sie gescheitert? Ich mag einmal behaupten, dieser Kälin is tot. Diese blöde Sau. Der hat sich umbringen lassen. Bleib stehen, Mörder. Und da behauptet er noch, der Feuerclan hat die besten Krieger. Jetzt her, Schweine. Bin die Rache Kälins. Herr Krieger, bleiben Sie hier. Ich bin noch da zum Aufräumen. Und weiter. Ja, ich seh schon. Es hat noch einige. Wo ist denn der Schamane? Schamane. Den seh ich net. Einer tot, bin ich fort. Bin ich schon zufrieden. Was möchtest denn du, ha? Mit drauf, her damit. Und ein Level Up, ganz gut. Jetzt sind wir nämlich bei Stufe 60. Da bist du ja wieder. Komm her. Da bin ich wieder. Jetzt bin ich fort, weil ich gleich tot bin. Kan ja passen. Dieser Schamane. Der lauert auf mich schun. Geht nimmer. Jetzt hat en der Schluck getroffen. Da hat der gemeint, er kann mich austricksen. Mit seiner blöden Zauberei. Ich tät mal sagen, drei Elite-Krieger noch, oder? Oder zwei und ein Schamane. Nicht so gut. Schnell weg da. Schamane. Ja da, du Lump. Der tut sich fleißig heilen schun. Geht nimmer. Da hab ich ihn umgebügelt. Braucht die Armbrust weg. Jetzt wird zugehaut. Wie richtige Männer. Ja, schön, wie er zuhaut. Wie er sich wehrt. Als das um Leben und Tod geht. Jetzt hab ich allerdings grad noch einmal meinen Zauber, gell? Diesen Blitzschlag, oder was es ist. Und dann ist Ende im Gelände. Dann hab ich alles verbraten. Hat er da noch einer? Ja, gut. Wo ist der Pfeife noch? Eine Pfeife noch. Die Pfeife rauche in der Pfeife. Alter, warum?